Karbi Longri Abirta kelang rape doan arat phansami nili hin ban kardom nang panjurek lo kardom non Karbi Longri Abirta ke thanpon je bang nili thari jit khamsa non birta thipi lang ponik sinang rongkut selabor rongpia rong longpen supin su solo su tum chingrum pet pen bang thongke batum chalang si thong no be ketrin pu mahang pathek pon Engdeng chok National Master Game along pen sami lakhai kri si lang parim si konsensi angkang along pen bang tom ni marli tum chapate dun si Karbi along pan nong meke wan pi Arlong rupat tubar krong pli ke selam bo belong ihum dampar chapar lephet Lower terapung GLA Church ataningkan pokep sertelin lapen ningkan eseka mai pi ke paman pon non puthot birta ang ton pen lang ponik sinang non akai hut ke Karbi atum stami biha be par pen chenglok ason kaprek kaprek nastai paprang dun bom tanglo lason si sepang ni sepang don birthday party lapen kaprek prek a party long sami kiru ke thai long ke chirap sto dun ji aphan sami prek jam hawa long sami catering group che seng pon lo lason si thang thang ni pai create hom arni rongkut selawa rong pia rong long so pin so lapen solo so tum bang thong ke patum chalang si thong no be catering group che seng pon lo thong no be catering group along pen sami ador chum hekpen kiru ke thai lapen kitun ke dang awar sai sami long pon igji lasi karbing long angkang prek jam hawa long pen sami kitun ke dang lapen kiru ke thai phan chong se kenang so duli putang te iru efrang thong no be catering group atum phan birta iglote thong no be catering group atum pen ador ki chum hekpen cherap che tudun po lasi thong no be catering group atum phan ka humri igji ma deklar dak pen ke chini ji phan ninghang li putang te thong no be catering group amai pi sangpi monica bp contact number 8134874716 lapen ge tunabang pi phutang timung pi 6001164549 along humri ignun tum jola dak la phuluni angkang pi mate la rongkut selabar rong pia rong nili tum ta jo thongnok be keteren mate kitun kedang asai sitame nili tum along lokpon ekji lasi nangli tum eng biya daro mate sujun hai sitame nangli tum anam ki jumpa sitame longpon ekji keteren group long amai phila nilimen ke sangpi monika bepi nili number jongsi nang humri ji polate nili number ke 8134874716 hanlo ladakle nang humri iglote long ikpo nang lito sangpi phudang timung pi lasi nang litum number lai si long long le purang tang te nili dak ahem phik lo as nili number long da humri ignon 6001164549 lahen lo nang litum humri te long ikpo thong no be catering group along kitun kedang anam ka prek lapen kiru thai anam ka prek bon se kenang so duli putang te ador chum hekpen sami thong no be catering group atum ke chirap che tudun ji pusi thong no be catering group ni marli atum pen pachini pon la bang pulote la kitun kedang bang ke nang ni pulote anam jum chat po ako jongsi kiru ke thai chot pulote la bang ta ko anam asap jum thu chat po he jongsi kitun kedang ta naing kiru thai ta naing pote la bang ke anam asap o asap bar hi thu chat po sonjalo jongsi kiru thai chot ta dolo ako kitun kedang ta naing pote la ta dolo awar sai long pon po lala hopta pen sinang birta nang ko ya the munit do nitum dak tris jon amsi kedo mane ke chingrum naing mati asi adhek tumke hem do de ta do ta hai asi la ek hopta prang pen sinang birta nang po la bangke bing pote anam asap o pin ni chat po bat chat po ong chat po lala bing long kang pi an lo birthday punai ma party an ke lo ang hang lo te dun po kaprek khai tu mantala puson kiru ke thai aphan anam chu en pen si sai ka choklem tum pen ngan do tanglo lasili Karbi tum tala puson asai choklem pen isika ching thur awar sai lu pu matha pon si rongkut selawar rong pia rong long kedu su pin su la pen sol su tum pangrum pet pen pang thong kep atum chingrum si thong no be catering group pu che seng pon lo long thek long lo bang khai chung ke non dopik bang khai chung ke don do rep lo se bang nane biya pachame bang che hang po dun po dang dun po apran ni chum ni ni tar ki dun tang lo bang lia biya ak an wan ko I chot atai sia nam do ni phanang pi lo ni dun ni kan dun tang lo talutika itu da rongkut ek talutika bazar lo ni ta klen dun tang lo si son ili chum kan ma ki paprang hai ili Karbi chum paprang di phan si chum non bor ibom lo paprang nang pu abang be
Jepang ri sebang don parti lapen keprek parti husame jong sa kenang sot penang hang lu putang te kuan sila bang so parti bang ke pathi ma pa bi pon ba hala so teng pen lang pon si annam same chitik pon pu ta lang li tum pen pa chini pon thu la nani bija ke the ba bija son do se litum penye ke tun son ke joi ke pan sini tum non group seng lo asi nama bija ke do barde ke do tujun ke do son non ke kitun ke dang ta arong tin le thagam lo ta me ke dun kitan ke kitun ke dang ke pangwe creation si do asi non si ke pulina batanin tum group ke seng do lo asi ni tum han son kitun ke dang nangri bete hopta pen sinangri nangpo la pen kitun chot putami siang nam do po ko kitun pen gitu thai nang tam ko thai sian nam do po ba ki thai chot pute ro ka si belek bu do po asimula kuma mana contact pute la si mu thai ke adot bang ke mu chi thik po asi non ma ke ni tum ta bang khan Karbi Longri sami supin so tum leke pa prang dun sot kali Solo so tum bet sami hema kam kitun ke dang pen chenglok tok lang ka charlie laban ke ason ka prek ke pa thun sami pa prang dun bom tanglo labang so ang thek non head jong Super Master Game and Sport Federations atum patir pi ponsi guwarong spialong kedu Bambolin Athletic Stadium along kedam thang ni pioneer cap and thang cap ni thom apartment engdeng chok National Master Game surine engkora pi apartment pathu bonlo La solong lakha crazy lang per MC consensi ke palopon bahni adorsu arong along pen sangpi ranna rong hang pi sami longjam along pen catching si mate seranong e chapalong dun lo la pen meter pharuni ke kala long sami silver medal la pen meter pharu phoke kala long sami silver medal chapalong dun lo la pen alang litum pen chapate dun rapet sikari get pen sami sangpi kamala tarang pi sami meter suri ke palong sami seranong e mate catching si nong e la pen meter pharu phoke kala long sami seranong e la pen ki meter suri phoke kala long sami silver medal chapalong dun lo Lapuson tak si sangpi rojini bepi sami meter suri phoke kar along pen sami silver medal along spalong si Karbi Long alapen ke asamang kang pi along pan sami nongme wan pilo Kardom nilimen ke sangpi rotna rong hangpi nili hem ke bolong komaji duinong odali nili mahang ke bolong komaji chegarto lapen nili hema soramen lake nityananda barik nili sarpi nili poamen lake longki ronghang lapen ni payamen ke kadom terangpi nili tum la bakpen ke dam ke laso check lo along si nili tum 6 tarik si ke dam 6 arni dam si hala dak ke do 8 9 10 goa arong supilong ladak bembolin pula so stadium along si nili tum hadak chepate don lo national game ladak pena chetong don atum do o asong bong sinili tum ta chepate don sinili sita me gold medal chepalong don lo long jump lapen 5000 meter long ta nili silver medal chepalong on lo lapen 200 meter long sita me nili golden chepalong don lo mane chepate fe mane schedule do event schedule do morning time ke long running janama 10,000 5,000 ason si pakatji morning 6 o'clock pen la that pen 9 o'clock along bulote short running janama 100 meter 200 meter la son si na pakat bon nilitum lapua asam pen ke do o bon sta me nilitum Karbi Long pen ke 32 zone ne doji hanjang langso difu la pen west Karbi Long nilitum da bolong komaji la pen bukajan la an pen se nilitum chapate don lo la ana bang ke nilitum bang ke anchini don de lang bon sita me gold medal ke man si ke ong ko bang nilitum arjulong Karbi Longri Abirta kelang arad doan hata nilo elemen ke sangpi rojoni bepi nilirong amen ke adorso hansero si nilita dak pen practice pen paduk pen dun lo 6 tarik arli pen damlo damlo 7 tarik le dani le hai cepati dun lo 5,000 kilometer cepati dun niklo ni Ben nong e bang ke long dun niklo kopi medal ni silver dia jawang jelang samelo Kardom limen si sirimpi omola terangpi tapen lirong amen ke sikariget bolong komaji lapen nili ke pathudun ke goa along
pembulin stadium along lasi nili ke longdun ke 10,000 along gold sikewan lapen ako 5,000 long ta gold sikewan 1,500 long bangke silver sikewan lasi nilitum jirpi doan atum pensi tami nilitum ta mane misen pensi non hemang chelik lapen nilitum kisung Ingdeng Chok National Master Game Surhine Engkor Pli Guwarong Spilong Kepa Manpalong Alang Litum Katspati Dam Kedam Kewang Phantak Isi Kisung Dokoglo Bon Sambi Alang Litum Pen Ning Spati Dun Pensi Labang Su Spati Dun Pensi Karbiang Long Lapen Asam Mangkang Pi Phanta Alang Litum Pen Nong Be Wan Pilo Lasin non owi kimi tumhan Karbiang Long Thomas Council Latum Pen Kepa Thunat Sambi Lapuan Su Se RDP Ponra Karbiang Long Phan Lapuan Su Se Nong Be Kewan Teksia Phan Se Alang Litum Pen CM Dr. Turam Rong Hang Phan Chuning Ripon litum non eboy ke patudam national goa long ke dam dita halloween flight busita me hini che thap donang koklo dak Guwahati pen Delhi New Delhi pen Goa aso ke dam pen ta sab so ke cho ke do bang ke sit sak do pon se tame ni litum che maintain mon lo la pen hala da lete da fi jitu weather bang ke da gorom pik an dakino ni litum ke kangsam la da ka gorom so ka gorom ajoy ni silapu nilijir pero joni bepi bang sab so enjoy lo la ke jata gali dehydration pot mane arni ke so ka gorom apen da litum dak pen kangsam hada ka gorom so hawa pot sab so ke sung polo sita me darlo ni litum heman litum kar benglong rat phande ka choningri lo janama kar benglong li konsel along kita mi CM sar tuliram rong hang tanang rap lo alang li nang rap ajok jitu master game lang ke alang li masih presiden lo asi alang li nang rap join ni sini litum tahla dangan ta le don lo lapen busita menon ni litum dun thuji e phang busita men nang rap thuneng la silan du se nang rap thuneng la ili area PM punoi PM sar tum busita men nang lang don ang ji ni litum phan dam bom pota nang lang don bom lo la salang litum hala choro lo asi non ili phang da ni tum international ki don ji phan da ka bot i bon da do da su international ki don ji hochita mi alang litum asar so ni litum phan do ke dam phan jakong rang nang pi do nei asi ni ni da choni ri lo aten konsel phan busita men ni litum khela henana ke bang atum ke kwan anu ne ke thek aphang ke dam asan tho sinon ni litum da thek don si lang so season dun thuji don si dhara kwen ko pi ma ke thek don charle si ni litum da erong wang si ni litum da elisomar da academy chi khuli ji hai osomar tum chi tu na charle don la tum phan anu sa khele pon non ji bu pan se ni litum ta kabor e pon ji la so lo got si da kong rang si ta me nang pi don nang ji si ni li Karbiang Long to work Krong Pika Salam Bom non malom along rupat mari silveta malom si long ligi thok la pergi pana sai klem bom lo la son si thang ni phai cricket thom arni ada por phai sirkep apor malom to war along longli along ki roi ki thok ihu madam par AS01P C7938 along rupat to war Krong Pika Salam Bom along chphale phit labang sudang par bang chphar le phit bu boy phit sabi ko pai ke mesena joksi apran ke dam bang he abelang phone sami labang so dam par ke te war mata driver bang areng huso pon nanglo lakhai ko raponi lip MC consensi ke parlopon lower tarpung GLA Charles long ningkan phokap sertelin laban ke ningkan eseka mai pi paman pon labang so mailong semi arna malam ke thanpon labang ki Jacob Rongpi Biren Terang Chersing Terang alang li tum pensi labang so mai se semi arna malam ke than pador pon lo lapen Reverend Barnabas Terang pensi mai chphem pu pon lo lapen labang so mailong semi alhi sarpu man pen Bogazan MLA Dr. Numor Moment Nilip MSc Consensi IMC pu bitoro pi tum chitong dun lapen labang so asai mesen pe pa chun pon thaik je phan semi Bogazan MLA Dr. Moment ahin pen semi tangka kirap pajir dun on may like only Langchar Chu a Monduli a Sertalon like a organization of Panically organization a Sertalon Cape Panani kind of prank Mane Clem Podella La Silabung so like only Ladak Langchar Chu Monduli as a Langchar Chu Monduli like a Karditang Timothy Bay Penajoxi along with of family 14 February 1974 and in Kan lang letum baptisma ino hala sela bungso baptisma KN Arni anniversary
ningkan phokep anniversary puli pudes to melo sila bungso amei sili mane pini pabotol Pina labang so sertalen katalon long labang so adim nang tum than pe na labang so certainly amei padodim lagi mane langchar chu sai taroro lo sai dia lo lagi tarapunga angkang long lapen monlig anang chitong na dapat Lanagir tum organization taken it tum la Gospel Evangelical Lutheran Church total monling ko ra si do la si ongdung adim pen ke nang si tong dulo ong hoitu ke bang tum o de ta heta labong so monling ko ra ni a monli tum a member an ke la dak nang si tong do Pina nang lehen pen labang so Karbi Longri Abirta ban pin mises kan kipen ko labang so satanin katalon kan Karbi Longri Abirta phadili pu ponji alam bang ke labong so certainly na may pen certainly na message la ke mane heri to set free mane ke jok kapachi thang lelo mane certainly na ame pi along main a team ta la sila bangso ke jok la sipini apor mane Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker da do la sila bangso mane tarapung borpung arada tumke mane la bangso isia bondage ason mane dam nang tuar ave se chilang nang heri mane hospital ave school dun nang school ave lapen so school ka ve jok si recently mane eno darta kang ke koma anem supi fanstemel son a ghodna nang dolo lasila high pen nil tam phan mane set free nil tam phanang pejok nai Pini Karbi Longri Abirta ban ki lan bang sikang ton piglo domi thakme kardom